M baadiŋolu, ali niŋ ali baadimmaa le mu koteke. Time-o ti jee, m be busy-riŋ ne, bari n ko m batu ŋa ɲiŋ fo moolu ye a faham doroŋ meŋ be jee. Musa Drammeh, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Local Government and Land Minister ti, a ye a confirm bii le ka a yitandi jee ko kordaalu mennu la, i be kayitoolu mennu siyaa kaŋ social media kono, meŋ ye a loŋ ko laanoolu le mu, kordaalu le mu, i ye i talaŋ-talaŋ moolu teema, meŋ ka munta musoolu le siyaata jee. A ye a confirm le ka a yitandi jee ko yes, tooɲaa le mu, ate la department-o le ye a talaa moolu teema, ate le ye a, comme a normal-ta le ka kordaa talaa minister fanaŋ teema. Bari a ye ɲiŋ confirm jee, jee maŋ ke buru, i ye kordaa mennu dii moolu la, a maŋ ke buru fuuti de. Bari bijiloo le mu. So, ate ye meŋ yitandi jee wo le mu ko, ɲiŋ mu normal thing le ti de, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke nene maaji kuu ti, ka kordaa talaa minister teema. Bari meŋ mu jee doroŋ wo le mu Musa Drammeh, a ye a confirm le ko, ate le la department-o ye kordaalu talaa minister teema. Ɲiŋ ne be jee.